Lam seupôt. Lampu. Yah tajabah jih keu, mak tajabah jih keu. Pak Guru. Memang nyoe. Ayah hai. Cit na bahasa isyarat, mak. Ayah hai. Ha. Silahkan lam seupôt, lam seupôt, ha. Aneuk tanyoe nyang nombor dua, kan lakèe bukan. Ngon ban geudeungoe nyan lé mak tanyoe, padahai lagu budoe mak tanyoe, tanyoe nyan rayeuk dak meukawen ulôn. Kira ayah tanyoe ubi cit meukawen ngon mak tanyoe. Yah nyoe meubaik-baik meunan teupeu dah. Kon cit oh, jih, jih. Man na péng ih. Siteungoh ka na bak jih, ka dipeugah bak donya, ka raya tu mak tanyoe. Nyang itanyoe meunyoe lheueh nyan dak jeuet bèk tawoe rumoh meudua uroe. Yah nyoe cit tanyoe idua. Péng na bak jih. Siteungoh ka na bak jih. Man siteungoh tu pajak. Maka pucak adok yah ni. Ma yah pat péng, ma lôn pat péng jinoe. Nyan leumo nyang pijôk-pijôk peuet boh, keupeue adok yah. Dak lé geulanteue pre nyoe. Daripada jeuet pajoh dan peubloe leumo keudeh, peukawen nyoe. Tanyoe hana teumé teungoh tanoh nyang pajoh. Keu leumo mawah, pulang mawah-mawah keudeh. Cok leumo keudeh nyoe. Oh. Lah nyoe. Ibu yah nyoe pui teuôt dia nyan. Kau keu pati-pati pah bak kah ka ju. Selamat ya. Tiga. Sehebat apapun seorang pria, sehebat apapun seorang laki-laki, meunyoe hana timang, tetap inong kepala keluarga. Ya, ya. Ka hana meucéh awak nyoe. Hana meucéh awak nyoe, kamoe keu nyan cit. Di kamoe seubeutôi kon beuo paki, kamoe agam beuo paki, awak nyoe cit galak paki. Di kamoe kon tincu-tincu babah beuo kamoe. Kamoe galak nyoe beukem-kem, beuceria sabe lagèe nyan. Nyoe ka tincu cit ka beuo kamoe. Nyoe ka dakwa-dakwa lam rumoh tangga cit ka beuo. Bak kon peulaén, meunyoe ka that-that dakwa tu kon, marit hana lé, sapeue hana lé. Nyan cit ka lagèe nyan. Nyan meunyoe na sebagian tanyoe keluarga lagèe nyoe. Tanyoe marit ngon lakoe pakai perantaraan aneuk, na cit ah. Ya kan? Ayah langsung marit ngon inong, lakoe teumarit ngon inong peugah bak aneuk. Inong teumarit ngon lakoe peugah bak aneuk cit. Ka peugah bak mak ka, ka yue bôh kupi di u. Padahai mak cit nan. Cukup madé mak ka ibu sakai ayah ka. Aku aneuk jih keu perantara. Nyoe meunyoe teungoh lagèe nyoe, nyoe teungoh karu, bang. Nyoe lôn peuingat nyoe keupeue bagi jamé-jamé. Meunyoe trok tanyoe keunan ureueng po rumoh teungoh lagèe nyoe, bèk paih kupi beurangkat tanyoe. Bèk tameunyèk-nyèk inan. Nyoe jamé nyoe beuna akai cit teumike jih. Meunyoe ka mulai ureueng po rumoh nyan pakai perantaraan aneuk untuk marit ngon inong, nyan na peuharab lé. Peugah ju, ru lakèe idin, bang. Hana ka jeuet kupi lé, tabeue kupi enteuk, bang. Beurangkat nyoe. Wow. Beuna peurasaan, beuna peurasaan. Kah, nyoe kayang. Baik peugah mak ai. Peugah bak ayah ai, malam ah. Ayah ai, ha. Aneuk tanyoe kon. Lagèe meukawen. Bah, rata-rata lôn cit ka meukawen ka lhèe ploh umu. Jeuet, na péng. Pane tu, tanyoe tak bisa nitiang, ka pakat jih. Minta kurung lam pesantren, Pak, kini péng. Nyoe ka risiko kakak buah, Bang. Nyoe minta maaf lagèe maaf, Bang. Meunyoe aneuk takurung lam pesantren ka risiko tanyoe cit hana péng aneuk tanyoe teurimong. Nyoe ingat. Kecuali nyang keu cerita bunoe nyoe ramé ureueng nyan. Maksudnya lagèe nyan maksud di. Cit hana péng, kamoe aneuk dayah hana péng. Jangan kalian menyangka kami ini watèe woe kon keunoe rukok, kamoe kan dayah kan rukok mil kadang-kadang. Hana teupeue awak nyoe rangkang peue nyang kamoe tiep. Sana lapan. Mungkin nyoe adik-adik lôn nyoe kalon lôn lagèe nyoe kon mangat jak beuet dilèe han. Ilôn pernah kayèe nyang lôn piep dilèe watèe di pesantren. Apa dah lôn cerita awak nyoe, tapi cuman nyoe keupeue cit keu motivasi untuk awak nyoe. Ketika lôn baca kitab teungoh malam, lôn mulang kitab teungoh malam dari poh 12 sampai poh 3 hana rukok, lôn cit ka dari ubit meurukok. Dikon masam dah tanyoe, oh, masam, oh, masam. Di pikiran tamè keunan rukok ngon tarék peulalé hana, oh, masam lôn. Poh 9.30 lé ya. Dirangkang, rangkang gurée, rangkang gurée. Di na teumpat éh pakai panteue, pakai peue, rutubang. Kan? Lé cit ateueh rutubang kan na meja saboh, di na lôn mulang. Ka poh 9.30 lé ka masam lôn ka. Hana kuteupeue piep lé puténg cit ka hana lé. Abéh mandum puténg, tinggai abéh rukok tu lah nyan. Kupeusaho lam keureutah buku awak nyoe. Nyoe mungkin malée lôn ceurita, tapi peucit, jangan kalian menyangka watée kamoe dilée jak buet mangat-mangat. Ha. Geuhnyan. Akhé bu peue? Jadi geuhnyoe kakak kon, ibu, adék. Ka masam dak? Iji ka, jadi hana lé rukok, ngon hana jak lé rangkang nyoe. Cit hana ngon lé watée nyan. Jadi ulée rutubang lôn lagée nyoe. Na meukayée-kayée lagée nyoe. Ka, rutubang jameun, na kayée-kayée bebe nyoe ji bebe nyoe. Meutondong lagée nyoe. Na kutuho peue lé roh kukalon keunan. Peue nyoe kupeugét keu rukok kadang latih nyoe. Ék bisa kadang oh. Ah, lôn ujoe lé. Lubang kapeue lôn ujoe. Saya si mantu. Anu si mantu gerai. Kan, lôn koh, lôn cok sikin bak dapu, lôn koh sikrek. Lôn koh. Lôn koh sikrek, lôn rawot, tinggai bée nyoe teuk. Bée nyoe. Pokok beulagée rukok cit. Kupeuduek babah, kutantik ngon ukée. Hai tem pajoh, si mantok pai pajoh. Oh Tuhanku oi. Ka jameun that ka kayée, hai pajoh. Kutron bak dapu, kupeuudép kompor. Kompor kupeuudép, ada kompor ka, kompor minyeuk. Udép kompor meukulai udép na, na, ka pajoh, ha. Udép apui bak ujong, ih. Kupeumaté apui nyoe, kutarek, meuasap. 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 Karena terlalu masam dah kadang, kutarek tu meuti oi, meuti gogong. Ui, meunang kutarek beureusen batok-batok lôn nyan. Masam tulo. Keuhai. Jadi makna kita lôn peugah peue? Dubno. Dubno. Kai kamoe di dayah nyoe bang kon, kalau bisa lah, kalau seandai na aneuk-aneuk bang tanyoe nyang jak beuet, kalau na kemudahan-kemudahan, kirém yuk. Hana mandum mangat kamoe di. Kadang na bu, hana teumon bu, kadang-kadang na teumon bu, hana bu, bu ijok lé ngon, kadang-kadang tu. Tapi aneuk jinoe ka mangat, awaknyan pakai catering, ka meudeh magun keudroe. Lôn pernah duek bak reunyeun nyan ngon sira lôn lawok bu. Lôn lawok ju bu ngon sira lagèe lôn lawok bu, lôn boh minyeuk ateueh nyan, nyoe cok. Nyoe bui kheun keu singoh beungoh. Lawok lagèe tinggai rai. Jadi nyoe keuheundak Allah, nyoe cit hana hôi geusé peukiran. Dudoe teungoh mangat-mangat lôn pajoh bu, butok, butok nyan. Meunyoe trok ureueng chik lôn tajak kadang mo, geumo kadang kalon. Tapi lôn ka biasa. Kon hana kirém beulanja lôn. Le na kirém beulanja tapi bagaih habéh. Ma meunyoe ka bagaih habéh, kon hana koni talakèe. Ilôn beulanja watèe nyan kirém lé almarhum ayah geuintat watèe nyan 50 3 minggu. 8.000 siuroe. Rukok inan, kupi inan, teumambu inan, teumpeue inan, 8.000, beutôi. Apa ki tapeusé? Kadang-kadang 50 hana ka tadong utang, habéh teutôp. Maka talakèe hana tajeuet lé. Lawok ju. Dudoe, lôn na meutekongan bilék lôn na. Angka lôn meutekongan, rot droe tamong ureueng keunoe. Lôn kuduek bak leuen, paih bak pintoe. Lewat gurèe. Ui, teungoh kupeuplueng teumambu, ui, geukalon lôn hana teumambu, jibeudôh aneuk batèe rèh. Gruh ikheun ni. Na teumambu kau? Nah, gurèe ngon sirèe aku pajoh. Sirèe ka jeuet, nah, lôn peugah, asai ka itam, ka jeuet, ka masin-masin dalam. Meunan na bu. Ibuka keureutah ukôt, jiru ju teumambu lah nyan. Karah hana ék grôp canggu teumambu iru. Manyang. Tanyoe cit hana teumambu nyang keu keujang-keujang, keujang-keujang. Makanya nyoe adik-adik teman bantu. Jangan kalian nyoe dua uroe putôh beulanja ka. Baru putôh beulanja mak, baru putôh beulanja iyah. Lagèe nyan, dan kamoe usaha, dan kamoe mita, beusadar nyoe. Dah. Kemudian kan, adik aneuk nyang bunoe kai peugah bak ayah, "Hai lé mak ai." Oh, aneuk tanyoe, wai nangis-nangis. Lé ayah ai, ngiet-ngiet. Bak ayah ai lagèe cerita bunoe yue keu mak. Bah ka tanyong bak jih, peu ka na jodoh, peu ka na calon bak jih, ayah muphom. Makanya tanyoe kakak-kakak, ibu-ibu, meunyoe aneuk tanyoe keuneuk meukawen, umpama jih kon tanyong bak jih. Meunyoe na ureueng teuka, tanyong bak jih. Peu ka na calon bak kah, peu hana? Meunyoe hana, baru tamita, hana peue tapaksa keu mauan tanyoe. Itanyoe galak keu sinyoe kadang jihan. Keu nyan jih, singoh kan, oh, Teungku, cinta itu bisa timbul setelah menikah, Teungku. Hana. Banci keu lakoe singoh. Kemudian itimplak, itimplak tanyoe, timplak tanyoe. Tanyoe cit singoh. Sebagai soe nyang ipiléh nyan ju. Nyan, walaupun tanyoe na hak tapaih peue aneuk tanyoe. Nyang toh nak suka, toh nak suka. Ilôn manyét nak su, lagèe nyan, lagèe nyan kan. Nyan lagèe nyan cit agama nyang meunoe. Tanyoe lé mak i. Kana calon bak kah, hai peugah. Kana mak. Meunyoe hana imita dek yah kah, hana payah mak. Manso, di aneuk muda nyoe bunoe selera raya panyang teuma. Teungku nyoe bunoe. Aneuk ureueng nyang paleng kaya lam gampông ah. Nyoe ureueng tuha jih rumoh bintéh mantong papeuen. Rumoh inong, rumoh yah inong lhèe boh tingkat. Keunan ma rok i. Mak, ilôn mak jak kalon aneuk ibu nyan mak, eh, peugah. Ban dikheun aneuk ibu nyan ilap lambông mak i. Ikheun lé mak i. Neuk, hanjeuet nyang laén meutuwah. Nyoe aneuk po nyoe ban iwoe pesantren cit jeuet nyan. Han. Meunyoe hana ngon syedara mak di Padang Seurahét. Entah mantong Padang Seurahét dah. Entah. Han jih, nyang jih nyoe, jih nyoe han lôn pokok ingon nyan mak. Neuk, ikheun lé mak. Neuk. Nyan ureueng kaya meutuwah. Tanyoe ureueng gasien beukatée droe kah. Beukatée droe kah. Han trok reunong ngon tacot, neuk han trok reunyeun ngon taék. Iji ureueng kaya, itu'oh lé aneuk i. Meunyoe aneuk beuet nyoe cit le taék lé i. Mak, kaya awaknyan di donya, mak. Watée tamong lam kubu sama ngon tanyoe, mak, lé ôn ija kapan jih. Hana jak mé moto ban moto siblah lam nyan, mak. Hana jak mé tanoh sampoe sawét nyang meuseureugam jak pasoe lam kuburan. Kemudian dipeukubu lam tanoh wakaf jih, mak. Nyang keuneuk-keuneuk imita lé lorong, ha, lé kepala dusun. Maka meuduek rapat inan jih pasoe singoh. Nyan teumpat nyang keuneuk duek rapat mita tanoh peukuburan nyan, mak, kon untuk tanyoe, untuk awak nyan jih. Sama posisi tanyoe, mak, kaya nyan di donya. Nyang keuneuk, ha, itanyoe neuk nyang ureueng kaya. Mak, itanyoe bék brok sangka keu ureueng kaya. Kadang-kadang inoe keusalah tanyoe ureueng hana nyoe, mak. Kadang-kadang tapike ureueng kaya brok that akai. Tapike ureueng kaya nyan di meumiléh-miléh jodoh untuk aneuk i. Kadang-kadang tapike-pike ureueng kaya nyan dipeuhina tanyoe ureueng gasien. Padahai kadang tanyoe cit teungoh ipreh trok keunan u rumoh gobnyan. Cit ka lagèe nyoe tanyoe posisi tanyoe, Bapak Ibu. Cuba nyoe peurasa bak awak nyoe. Meunyoe na aneuk agam awak nyoe galak keu sidroe aneuk inong nyang ayah jih ureueng kaya, tateubiet jak? Han, cit ka na lam até tanyoe, hana cocok, hana teurimong. Cit nyan, itanyoe sigohlom kaya cit ka brok até. Paih lagèe peugah teungku, oh. Mana selera jih keunan. Mak ujoe jak lé, mak. Hana mandum ureueng kaya ipiléh-piléh meulintèe, mak ujoe jak. Kadang cit ipreh lôn. Oh, cit dah. Aku peugah lé mak, peugah lé ayah, bak ayah. Aneuk ibu nyan nak sui, mak, pak bukan apa. Cia. Ah, ikheun lé ayah. Nah, itu uri su ayah, ikheun lé ayah. Ada ujoe jak ju deh, man tanyoe ureueng hana nyoe kakak até tamé. Kon tamé jak meujamé, kon tamé saka meuteukilo ruti bumbon tak bau. Ah, ureueng hana. Ya, assalamualaikum. Trok keunan, assalamualaikum. Cara saleuem mantong cit ka beda tanyoe ureueng hana ngon ureueng nyang na. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagian nyan di pintu untông raya kat dua kubik kayèe. Yuk ju nyang meunoe. Padahai kon hana yum bak ureueng kaya sikilo saka ngon saboh ruti ya. Na yum kan? Tapi nyoe meuyum that bak ureueng nyang mé. Maka tanyoe nyoe malam nyoe kakak, na kadang-kadang barang-barang nyang hana meuyum bak tanyoe kakak, tapi meuyum bak syedara tanyoe nyang laén. He. Na bajèe-bajèe dalam lamari ya kadang-kadang nyang ka trép takeubah. Nyang tanyoe jinoe ka raya badan tanyoe biôk nyang dilèe pakai nomor M, pakai size M. Kemudian jinoe ka double XL. Nyan nyang M nyan keupeue tapeuduek dalam lamari ya. Cok peuteubiet rhah kemudian geusok ujoe jok bak syedara-syedara tanyoe. Jok-jok syedara tanyoe. Ho syedara tanyoe, ikah ka tem sôk bajée bak cik, ikah ka tem sôk bajée kak, lagée nyan. Bak tanyoe hana yum, tapi bak awaknyan rayeuk that yum. Jilbab-jilbab nyang ka hana tapakék lé, tas-tas nyang tapeuduek-peuduek, meukeupeu tapeuduek inan. Bapak-bapak lagée nyan cit kadang tanyoe na liweue-liweue li, nyan libas 501 nyan. Nyang ka agak-agak sampik bak tanyoe, hana payah tamah lé ki nyang i, cok peuteubiet kemudian bagi, jok bak syedara-syedara tanyoe. Bak tanyoe kadang hana yum, bak tanyoe kadang hana peureulée, tapi bak syedara nyan luar biasa perlu mereka membutuhkannya. Bajée-bajée daster tanyoe item pakai. Daripada lam lamari sumak ada inan. Itanyoe lam lamari di rumoh ija brok meunan ujoe kalon. Ujoe kalon. Na limong boh lamari, peuet boh ija brok. Tasimpan tanyoe keu nyoe aneuk ureueng Aceh nyoe keu nyoe bak simpan nyoe keu. Jok keu gob bèk brok jeuet. Nyoe bajée aneuk tanyoe dari ubit roh nyan mantong tasimpan, nyang jinoe jih ka dua boh aneuk mantong tasimpan lam lamari nyan. Bukeupeue adoe nyan? Han tacok tarah meunyoe teukeudi mantong gét, meunyoe hana gét lé. Oh ya Allah. Bèk peusapat ija brok. Singoh beungoh, ujoe keu ujoe pakat-pakat ju, ngon lakoe tanyoe, nyoe bajée lôn nyang model-model nyoe, nyang nyoe, nyang nyoe, nyang ubit-ubit nyoe, nyang ka jok kutuk nyoe aja, nyang ka kutuk lé kubagi jeuet, kujok-jok keu syedara tanyoe jeuet, teutap jeuet keu lakoe tanyoe. Jeuet. Nyoe bajée tanyoe, nyang ukuran M, jinoe ka XL. Tatamong keunan pat tanyoe hana ikheun lé. Jok keu gob. Gob na manfaat dipakai, na manfaat. Hana peue-peue sapat ija brok. Toh keu kuto rumoh nyan keu karena ija brok. Nyoe ka lheueh. Itanyoe lheueh hana kuto lam. Sunda u yue teumpat éh tapeuduek, beusoe tot leumang keunan taculok, kemudian cuan bui pih keunan tapeusaho. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pih na ho laén, beugreh-greh tanyoe. Tanyoe rumoh ubit, lamari le. Ujoe lah. Ujoe, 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 peusiblah-siblah. Abang-abang lagèe nyan cit. Dah. Lagèe nyan jok sakah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Makcik piôh, makcik jép. Nyoe wah hana lagèe nyan. Hanyoe ikeu ni, alhamdulillah, mapeue makcik mè, makcik oh, hana peue biôk, hana le nyoe nyang na. Kacok. Lagèe nyan icok tamong u dalam ikalon haleue granit deuh tanyoe lagèe nyan teukeujot cit, ai deuh tanyoe. Pai tanyoe ureueng hana cit manteue tanyoe, cit manteue. Rumoh lhèe boh tingkat, kemudian beurangkat jak biôk-biôk, kemudian trok bak kurusi. Makcik duek, makcik, ikheun lé ibu nyan. Gét, bak cara duek tu tanyoe ureueng hana beda. Keunoe, keunoe. Contoh. Nyoe hana kuboh contoh, tapi hana kuteumé duek. Dah dulu. Keunoe, keunoe. Oh, dan contoh. Tapi tak hana kubeudôh lé. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe meunyoe duek lagèe nyoe. Duek ureueng kaya peue ureueng gasien? Oh, turi bak nyoe kan? Turi kan? Tapi meunyoe duek tanyoe ureueng hana kan? Duek tanyoe ureueng hana, keunoe, keunoe. Nah. Cit meuri bak duek meuri. Bèk tameusadeue tamumak lagi. Oh, cit lagèe ureueng jih. Makcik jih, apa? Ha, keuduek keu mak lagèe nyoe ayah, nyang keuh na peugah lé, Bu. Jemaah, Bu. Meulai lôn duek jeuet siat jeuet. Jemaah, Bu. Awak oi, habéh péng-péng mita kurusi. Lôn kana kurusi hana kuduek. Yo. Dah. Lheueh duek lagèe nyoe. Untuk kubeudôh lom, insya Allah. Nyoe ka hék kuduek. Eh, ko apa ko yo? Alah ko. Masa tangah 12 sikit dia, sikit dia tangah 12 pula. Ayo. Duek. Peugah, peugah dia ni. Makcik, tujuan makcik hadir keunoe makcik hantom nangkanyoe pakon makcik? Keu lé mak dara barô, mak inong. Oh, geuhnyoe ilôn na aneuk di dayah, ban jiwoe mantong ka 15 thon di pesantren. Nyoe ka tapeubangga aneuk nyoe. Ka 15 thon di pesantren. Teukeujot cit ureueng kaya, "Oh, ibu na aneuk di pesantren, Bu?" Nah, 15 thon. Sanggup, Ibu? Tantang jih dah sanggup. Tapi ramé aneuk ureueng hana nyang berhasil di dayah. Nyoe kalon, ah? Nyoe kalon, nyoe ada pasti. Ka iwoe jih nyoe. Nyang keu nyoe ka iwoe, rencana keuneuk meukawen. Engkeu ikalon-kalon bak aneuk ibu, ibu ka galak keu aneuk ibu, trok lôn keunoe lôn jak tanyong nyan keu bu peue.